Juju bekkunore, aja gorong bekkune gom ago tumi. Ecche ole mui sunscreen un review degem, hugun gom peyong, hugun bojong peyong. Te tomare loi share gurim mui. Mo skin an dry, bole lasillo, te lasillo more eto gom lakke. Tomare mane dak dak ini sunburn oleyo mane jebogoi. Te ibe ole ekdom motte perfect. Te tomare ekko huli ara degem mui. Henekke ta texture an. So, mui tomare degangor. Te ibe ole mane hintu gom noi, hintu mane 800, store-ot ole, doganot online ekka sosta, sosta peba. Te ibe ole mane baredi gele mane gulile bej gom, hitte protection de, hintu ekkena mane gulle somoi ekka aram no peba tumi, hitte muiyo aram no pang mone gorong, sene tumiyo aram no peba mone goronge ai de. Te ibe ole mane hub mane jo gom, protection otte ai de. Te aja gorong mui ibe mane mor hintu gom lakke, hintu ui gulle somoi mane duk duk guri thai, sintu ekka gom no lagede. Te ibe ole next ole Good Vibes-o. Good Vibes-o ole mane ibe puro mane anti-aging, glow, hi lega elode. Te use gocchong, ek sapta gome dale use guri no parong. Ei sob mane puro gurileyo mane puro powder hissu noi, dup odi aro blend gotte thik se hotto de. Te thik se hotto, te mui hi hom ek sapta use guri no parong gome dale gurinei. Te pora udi mor se pora gongotte lakke mor thik se. Te mane ibe ekdom mane mui motte mui bojong peyong hombi ai de. Te iyen ole, hi hom degeyonge aro mane bahut thik se blend gotte time lakke. Hintu jo dup dup guri thai iben ai de. Iyot no degotte obol, mone gorong hitte mui prai pocchong aro bej ektal oye do sene. Te motte ole ibe mane Good Vibes ole mane mui motte mane mui perfect no pang, gom no pang hombi ai de. Tomatte hoyek jono gom oi pare. Te next ole Aqualogica-lo, Aqualogica-lo ole mane sare hintu best for mane winter hombi ai de, summer-otte hintu mui tomare hoi no parim. Iben texture-an degim tomare. Texture-an so. Ei texture-an ole ibe ole, next time boi sibe loi bari bej gom noi de, Dose and Can bo loi hombi ai. Te ibeyo mane hintu ekdom padol puro thin mane hombi ai de. Gulileyo mane puro protection dette dokke no lage. Aro mane mui etto guri bek gulung, hitte mane siyot lega thai do mane, hoi ghonta por iye, di bola gulo na senekke gurinei te mui gulung hintu jo mane mor hala hala jo dark spot oi jeyegoi mui edok mane thik se dol gome dale guri skin care gurinei ai de ibe mane mui jo mane padol peyonge bej protection de dokke no pange ai de mui ibe use gurinei ai Aqualogica-lo ai de. Aqualogica-lo aro next jibe nahi mui degem tomare Dose and Can bo. Sibe lo bare bej gom hombi ai. Ibe jenekke sibe o senekke hombi ai. Te ibe nangi hotte sibe Dose and Can. Ibe loi Aqualogica-lo bekkan mane same, bana nangan ole difference an, Dose and Can and Aqualogica, bana nangan judode, bekkan prai same hombi ai. Te sibettun ekka ibe bej guri aro jul hombi ai de, puro pani hombi ai dego do. Te iye puro blend guleyo mane puro padol mane te hi protection dibo ai. Mui mane texture an do hobor no pang, se lega olode puro glow obo. Te aro mane thik se protection guribo. Te ibeyo mane mui te skin care guri mane je lega thai prai sindi dupla dupla guri gulung te mane jo tar poreyo mor mane jo dark spot oi jeyegoi guleni o gome dale de. Bana re ibe no mui jo, tinno serbo sinegi use guri seyong mane hono jo mane iyo oinei nei jo mane, jo dark spot ani mor dega jai oi hombi ai de, sene mui ibe continue no gorong hombi ai de. Te ek dagi jon ole favorite oi pare hintu motte mane mui, motte mui gom no pang ai de. Sen ole mui review ani degongotte ai mui henekke peyong. Tumi henekke peyo, sen ai de, mui ole dry do, aro har henekke skin type tai. Te mui edo gom no pang. Te sonna tumi mane gulleyo pottom hakkene aro iye oleyo ekka gorom lagele mane puro pasina dokke guri hakke mane nigili jai oi. Senette mane siyen mane ekkan aram no pang mui de. jerokom gulibe sedokkon aro tar pore mane gari tui judi goromot gari jatte oi jo mane hakke tor iye obo, gagai nigili jebo. Senekke de ai. Then next ole mane ibe Doctor Sitto ai de, mane ibe hudu mane mui jenekke thogeyong senekke hom de ai de. Te mui ole sip sipa thai de ekkore mane duk guri thai de, mui siyen gom no pang, more sange hydrate te do hitte mui ole dry, te aro mane glow o do, te mui ole mane sip sipa iye ole mane gom no lage, te mane hakke mane absorb oi para. Te mui ta texture de ibe ole mor ibe prai ikko, te mane mui puri lungi ai de ibe. Te ekko order de puri mui jomo no gorongor, mui continue guri hitte mor gom lage ibe. Te texture ano gom, ibe hom de ai de. Te mane absorb oi jadi oi, te mane aro sip sipa senekke hissu no tai. Te mor ole lagede senekke. Te tomare degem mui ikkunu iben texture an, ei. Mane ibet ole ekka guri elode senette mui tomare bej mane amount loi no parong cream-o. Hitte prai pure egor mor order de puribo, idu ole hitte mui hakke lungegi, ecche elo order di pele lungibogi. Senette mui mane jokke ekka purebo, ei sokkene te order donge ai de, ibe jo continue guri mone gorong hitte mui aram pelung, ibe ekko pressure anot mui use gorongotte ai de. Doctor Sheth sibe ai, mui ole bekkani ekko review sang, YouTube-ot sang, te tar pore te mui order goronge, balokkani iye gorong mane, sange ai, te igun bekkunottun mane mor, hi hom gom lakkede dibe best abo, mane motte ai de, sigun ole mane tomare hoi jeyong do jo tumi guess guri sele hobor pebar, tumi je nahi video an jo continue guri se jor, tara jo hobor pebak. Mane mor hugun bej mane motte mane gom lakke hom de ai de. Sigun ole Doctor Seth-to sen do hobor po, jo nahi continue guri seyo mo video gan. Sibe